Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwamũkathĩa mũtũtia Raila Odinga, ayasya kana nĩwe waĩ mũmanyĩw'a wa mbee wa maũndũ ma ũteti wa mũtũtia Raila, na kana Raila ena kĩanda kĩnene kwake kwĩthĩwa mũsumbĩ ũmũnthĩ. Aineenea kũya Migori kyathĩnĩ kya katano kya Pini Luo, Mũsumbĩ Ruto ĩngĩ easya kana Raila atiie asya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza na ODM maĩlĩte kũtembea vamwe kwa kĩlungu kya tamu ilĩ kwaĩlya maendeeo na ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Angelina. Migori oye! President William Ruto aineenea kauntinĩ ya Migori kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa kĩthĩo kya mbaĩ ya Luo, nĩwaweta kana mũtũtia Raila Odinga nũnasangĩte vanene kwĩana kwake maũndũnĩ meũkonĩa ũteti na nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2022. Aiweta kana yu ngwatanĩo ya UDA na ODM ũnaĩ mũvango wa mũtũtia Raila Odinga wa kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩmathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa kwanza katika darasa la Raila Amolo Odinga. Hata mimi kuwa rais, yeye amechangia sehemu kubwa. Na sababu hiyo ndio nimesema chama ya ODM lazima mujipange, musimame imara. Tunataka a strong ODM ndio tuweze kupanga mambo ya uongozi wa Kenya pamoja. ODM hoye! Mutajipanga vizuri kama ODM? Mutasimama imara na mupange chama isimame imara. Mukipanga chama ya ODM ikuwe imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikuwe imara. Ndio tukutane pale, tutengeneze serikali kwa makubaliano. Nũkũweta kana nũkũendeea na ngwatanĩo na kyama kya ODM ungu wa silikalĩ ya ũmwe, ĩla kyelelo kyayo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya atongoi ma kĩũteti nĩmathũkũma me mũamba kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ. Tumesema ya kwamba tutaendelea na maendeleo na pia tupange uongozi wa Kenya. Nyie mnanielewa? Si watu hapa ni wa ODM? ODM hoye! ODM hoye! Tunakubaliana? Mimi nilikuwa mwanachama wa ODM pale nyuma, si ndio? Lakini Mungu alinipanga, nikapita hivi, nikapita hivi, ndio nipangane na ODM kule mbele, si ndio? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Yeye ndiye alitufundisha siasa. Hii port ambayo unatengeneza hapa, hii port ni yako. Sasa ikifika hapa, hao watu ni wako. Kwa hivyo vile tunatembea, najua ile nyama nono kabisa utachinjia watu wetu, na sisi tunamfuata Oburu Odinga, na mkiongea mkisema twende mbinguni, tunaenda. Kavindanĩ kau, ngavana wa kaunti ya Siaya James Orengo nĩwamũkũlya President William Ruto kũlikĩlĩla ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo kwa kĩlungu kĩasa sya kĩthama kana island ya Migingo katĩ wa nthĩ ya Uganda na ĩla ya Kenya, vala yu President William Ruto aweta kana kĩsio kĩĩ kĩ Kenya na nĩmakũendeea kũkyũkitĩa ũndũ vaĩlĩte nĩ kana ene nthĩ maeke kũnyamaasw'a na kũendeesya viasala syoo kũũkĩlya nthĩ ya Kenya. Rais, unajua Waganda wanatoka kule, wanakuja kutusumbua hapa. Tunakuomba uingilie maneno ya Migingo kabisa kabisa. Yadiwo iye! Hiyo Migingo, kwa sababu ni sehemu ya Kenya, tutahakikisha ya kwamba hiyo sehemu kwa mbinu zote, mbinu za diplomasia na mbinu zingine zote, tutahakikisha kwamba wananchi wetu hawahangaishwi na askari wa nchi zingine. Tunataka kuhakikisha kwamba kuna amani, tuweze kufanya biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Musee.